Jotono sairi kaham, tini haino hai jora kolokni bisingo teisa haino hai norok bai Facebook live o ang kwrwngnani bwkhak ma phaiphikha. Tangwi himale ang puila o bo sao, swkango bo sao, tabuk bo sao. Chini awareness ni ba chwng koklam salainani, chwng bwkhani koklam salainani kaisa platform wngkha chini social media. Hwnkhe o social media twi chwng kwbangma kokno, bwkhani kokno share khlai lai mano, kwbangma siyano chwng silai mano, nini simanno ang siwi mano, ani simanno nwng siwi mano, obo hai khe chwng chini bwkhani kokno share khlai lai mano. Ang tini specially tabukni o jorani chini Tipra dophani je present situation no twi se ang kisa kok sanani muchungo. Puila ono jotono no ang kha kaham yapharo. Tai kaisa koimung belai akai sukha, belai akai kha. Aboni bagwi ang kisa koinani muchungo chini social media ni bisingtwi, chini social media kaisa platform. Hwnkhe o jorao YouTube khulok kai, Facebook khulok kai, YouTube khulok kangkai, Facebook khulok kai, WhatsApp group khulok kangkai no khali nugo ekta mwmang bar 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 tabukla akai sukha. Ekdom akaina hani akai sukha. Ebong obono twiwi kisa sanani bo muchungkha, koinani bo muchungkha. Please, je kuno YouTube channel wngthung ba news media channel wngthung, please, tabukle stop khlai lai sidi. O sabo mwtai mankha phu, sabo mwtai mankha phu, sabo raja phu, sabo tamo phu, sabo dophano mwthangnai phu, sabono tamo phu, please stop khlai sidi obono. Aboni bagwi ang o jorao ma sao, chini tabukni o jorao chini importance rijaknai kwbangma tongo. Importance rijaknai chini kwbangma tongo. Chini choba khlaijaknai, chini khorang tisajaknai, chini oroi poroi dopha wngjakno chabwi tisanani bagwi chini belai kheno kutuk kutuk tei important important chini part tongo. Abono twilai se chwng gurutto rilaimani chao. Chwng wngkhe bo nai naikha, nukha, Facebook khulok kangkaino, YouTube khulok kangkaino, WhatsApp group khulok kaino, khali nugo boro sabo mwtai manphu, sabo mwtai manphu, sabo mwtai manphu. Mwtaini against to ya chwng, kuno dormoni against to ya. Please, haiphano akai kha abono stop khlai sidi. Chini Tipra dophao, chini Tiprasa rokni jeswk nugo, boro mwtai mankha phu, boro mwtai mankha phu, boro mwtai mankha phu, mang mang, jeswk mwtai man rwrwk, aswkno chini dopharok birmano kwlai rwrwk. Jeswk mwtai man rwrwk, aswkno dopha oroi poroi wng rwrwk. Somir Debbarma, tatal kok sai tai bwswk thokok sinai. Au, tatal kok sawi tai bwswk le sabno thokai mannai ba. Ebong tatal kok saka hwnkha khe jeswk phano nwng ragwi tongdi, jeswk phano songothon kwrak wngdi, bo masima kwlainai, bo masima bainai. Abo khe ekdom kubui kok, abo srai srai kok. Chini takhuk Somir Debbarma je kok samani, thokai kok sai tei bwswk, tatal kok sai tei bwswk thokai sinai hwnmani kok. Abono jeswk je kuno borok tatal kok saka hwnkha khe, thokai kok saka hwnkha khe, bo mano ma komoro. Abo hai kheno ang kha khlaio, chini kwbangma swkango je tongnairok borok bo haino tatal kok sakana, thokai kok sakana. Aboni bagwino jeswk songothon kwrak hwnphano songothon rok bo bai ma thango. Jak ang a topic o thanani naimani ya. Main kok hwnkha khe tabukni o jorao ang news khulok kai, social media khulok kai no o kokno kok nugo, o kokno kok ma sapiro. Mwtai mankha phu, sabo khe bo Narayan no man phaikha phu, sabo khe bo Goria no man phaikha phu, sabo khe bo tamo no man phaikha phu. Mane chini dopha o emon oroi poroi rajniti twi wngdi, dormo twi wngdi, jesa songothon khlai lai di, emonki rwchapmung jogoto porjonto si nakar di ano, nakar di. Rwchapmung jogoto, mwsamung jogoto porjonto si chwng bai chwng tamjani kheklai, phuilai, bono bo naimiya phu, bo tongkhai ang tongya phu, ang tongkhai bo tongya phu, amo hai mwmang, omo hai khe mwmang tai bwswk choli sinai. Kisa nangmani point o chwng bak khlai lai khe si belai kheno chakugo. Tabukno o jora nai nai di, chwng swkang rogo chini takhuk Biswajit Debbarma fireman bui bwtharjak kha, tungphla lai kha, kwtal kwtal unok lai kha. O CAB ni chobani jorao Jirania Madhobari o sal kwthang kwthang guli tha, tha, tha rijagwi kokjak kha, kha nang lai kha srapsa, srapsa kha nang lai kha, pailai thang lai kha. Phiyaba abono hwnkha khe daktino borok pogwi thango. Do, sabo bai sabo khar lai kha phu, sabo bai sabo tamung lai kha phu, sabo bai sabo tamung lai kha phu, boro mwtai man kha phu, abo hwnkha khe le o phu hwnkha khe aro khe aswk khe khaprum laio, aswk kheno jwngjal phnang laio, jeswk mwtai mano Aswkno dopha bai dopha oroi poroi nanglaio. Mwtai bai mwtai se nanglai tonglaio. Hwnkhe abo bobo hai tomung. A tomung rokno please views mannai. Amo hai alang pilang phunuk kha hwnkhe no je kunu channel o views mano. But please ang request khlaio. Ang norokno sejaui samani bo ya. Je abo hai news khlainai rok, please stop khlai si di amo hai rokno. Abo chini dophani bagwi kaham ya. A jagao chini dophani kunu swrwngmani, swrwngmung hwnmani manwi kunu kwrwi a jagao. A jaga walaimung tongo, kheklaimung tongo, naslelaimung tongo, jolilaimung tongo, challenge khlailaimung tongo. Abo hai simi si. Tamo nukha chwng, nukha kebono Ang oborok omo hai rokno tubuna muchung ya, but kisa ma sao, bo hani malik phu, bo se bubagra phu, bo se tamo phu, jatre pot samang, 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 o ma ulo le raidang bai se jatre pot khai mannai rok hwnwi hinlai kha. Te masa phaijak kha, bo se goria mannai phu hwnwi, ta khe goria bai Narayan se tanglai twi, tanglai twi, sabono khe bo sabo usta riwi, lathi riwi, uri rohnai phu, sabono khe sabo ong kiling montro rwlai jatre pot khlai lai se nai phu. Abo bai chini dopha o kuno swrwngmung phaiya. Chini dopha o kuno swrwngmung phaiya. Aboni bagwi tamo politics, tamo dormo, tamo artist, jotono se chwng obo hai khe chwng bai chwng kheklainani lama mang phai khe chwng kwthalainani jora buphuru phaisinai ba? Buphuru phaisinai hwno. Ar abo hai rokno phunuk yaui chini je nangmani, je wngmani, je chukmani, abo hai rokno no chwng salai khe, phunuk lai khe, chini swrwngmung rok ni phaisingo chini je phan mannai jat kokthai phaising rogo chwng himlai kha hwnkhe abo se chini bagwi jottoni kaham kuk wngnai. Badol Tripura bui bwtharjak kha, abono twi lai le bwswk jora news khlai kha ba bwswk jora o kokno pil lai kha, chwng nai nai kha hwnkhe nugo. Phiya ba ekta onnai abo ang baksa baksano, baksa baksa sao, "Bo ba sikok sipubla." Are do sikok phano wngkhe, sikok phano wngra thwng, mangkhok phano wngra thwng, nwng bichar khainai le sabo ba, ang bichar khainai le sabo ba. Kintu bichar khlainani bagwi bicharok tongo. Police tam bagwi tong ba? Police tongo je onnai khlainaino romwi tubuwi bono sudrai rinani. Borok sudrai rinani. Kwbangma jorao chwng nugo, borok bulai toklai wnglai kha hwnkha khe, emonki bwthalai paimani porjonto si. Bwthaui paimani borokno khuni asamino porjonto se police ni yaphao kwlai kha hwnkha khe, tai kebo kunu khai miya, public kunu khai miya. Public ni yakni twlangwi se borokno bichar khlainani bagwi borok thanao tonio, police remand o twlango, jodino a jaga khuni asami dakati kotor rok hwnkha khe, acha do, kogo kogo baksa borok sao, bo tamo, sikok wngkha bo hwnwi. Hwnkhe sikok wngkha hwnwi bono thanao romwi tubui bui bwtharnai hai da. Chwng oboni swkang nukha bwla sangko o melar matho mobile dukano thanglai degar gap gap rilai wngwi tongmani police thangphuru tam khaikhe ba? Police thangwi a jaga bono bui bwtharwi de khibkha ba? Abono si uansuk di, a point no si tisa di. A je degar bai gap gap rinai thangwi police thangwi tha tha riwi de tubuwi bui bwtharwi khibma nuda nukha ba norok loka ba tubuwi. Nukya bwle? Agi o chini oro nukha chwng chini o Monu amchai no Masli hai, Sibari hai amchai jaga o. Kaisa ghotona no twi lai borok khoroksa, borok khoroksani yak rakha, yakung rakha, totra rakha, khikrok twi sabol daui, bokhuk twi kariui, aboni pore o bo thana o thango. Biko bono bui bwtharya bwle? Bui bwtharya bwle? Tini kaisa police bo khoroksa borokno twlangwi a jaga tamo jati, tamo dormo, tamo rajniti, aboni phataro ma phainai. Aboni phataro phaiwi chwng abo hai point rokno se tisanani nango, abo hai rokno se chwng khorang tisanani nango. Aboni bagwi tabukni o jora chini bagwi belai kheno uanamasingcha, belai kheno chachararani jora wngwi tongo. O jorao chwng bai chwng kwtha laiwi bwkha kuar bai samung tang thalainani, abono se uansuk lai khe belai kheno kaham kuk wngo hwnwi kha khlaio ang. Tini boro tamo mankha pu, mwtai mankha pu, atai mankha pu hwnmanrokno please ekdom stop khlai sidi hwno ang khe. Chini jatini omo hai oroi poroi lachimungrokno chwng pirma si kwlaio, chwng bai chwng, chwng bai chwng pirma si kwlaio. Buphuru khe bo swkal man phu, buphuru khe bo mwtai wng phu, swkal hwnwi bo bukthar lai kha, tokthar lai kha. Mwtai hwnlai bo mwtai bai mwtai walai lai kha, challenge khlai lai kha. Abo bai chini dopha tamo swrwngnai? Chini dophani kunu swrwngthai kwrwi. Aboni bagwi tabukni o jorao ang kok kwcharnani muchungo, phaidi je tongmani jagao jotono bwkha kuar bai khaiwi thansani samung tanglaiwi chini dophano bahai khe bwskang sakao tisai twlangman, abono se ma uansuk laithai. Tabuk o jorao, tabukni o jorao, jorani kokno ang sanani muchungo. Tabuk naini hwnkhe actually chini bubagrani logio tongthani bo haino chini Maharaj Pradyut Kishore Debbarma, Sri Sri chini Maharaj Pradyut Kishore Debbarmano chwng jotono manio, chwng jotono manio, chwng jotono bubagra hwnwi gosiwi tongmani jagao khoroksa khoroksa borok sak nangya, khuk nangya khlai bono Pradyut, Pradyut hwnmani bwkhao khepcha nangwio. Chini bubagra tam khlainani nai, abono chwng uansuk laiwi chwng yapri selaithai. Chini bubagrani logi tongtwtwibo kwbangma borokno chwng nugwi tongo. Bubagrani kokno khnaya, bubagrani dagimungno khnaya. Ar emon khe tabukni o jora nukjagwi tongo, actually bubagrani mwkhangno simi nahawi, bubagrano belai kheno hamjakma bai, bubagrano belai kheno respect rimani bai, kwbangma bororok tabuk siring sorop khe baksa naisomwi tongo, baksa naikolwi tongo, baksa ba bwkhao phan thonwi phaimani, chwng bubagrani logi choba khlai lainai, thwi khe twi thaikna thang hwnwi. Phiyaba nini ani twidulma hamya bai, nini ani naharmung hamya bai, kwbangma sadharon bororok hwnjaknairok, kwbangma public hwnjaknairok bwkha thwi achugwi tongbaikha. Ayang bo chwng uansuknani nango. Ayang bo uansuknani nango. Kubui kok ang le srai srai sao, chwng ground o tongo, chwng jotono naio, chwng jotono nugo, chwng jotono sio. Tabuk bo jora tongkhu, tabuk bo jora tongkhu. Bubagra aswk bini satung, watwi, nobar hinyawi aswk kosto khaiwi bo je dophano thansa khlainani bagwi phaimani. O jagao tabuk chwng bai chwng jodino nwng Debbarma, nwng Tripura, nwng Jamatia, nwng Halam, nwng Hindu, nwng Muslim, nwng Christian hwnlai kok banglai tongo hwnkha khe abo bubagrani naharmungno chwng mungsa khlai manglak. Bubagrani je naharmungni himmungo chini yapri semani kwlai glak. Tabuk bo o dophao bahaino, o thansa o bahaino, kwbangma borok thansa hwnwi bubagrani logi phaikha, phiyaba bwkha baijak kwbangma borokno tabuk tongwi tongo. Abono se chwng cherwi nailainani nango. Tabuk bo jora tongkhu, abono thumwi rogwi narwknani. Phiyaba khoroksano swklwgwi tei khoroksa bono swklwgwi ang kagana, bono swklwgwi ang kagana hwnkha khe nwng swklwkmang swklwkmang kana thangtini nwng nijebo kwlwgwi thanai, a jaga sokpai tongo. Ang le kubui si belai kheno uanao, jora jora wng bagwino ang bo siring khe achugwi nai tongo, naichomwi tongo. Obo hai kheno ang naichomma hai kheno kwbangma bororok naichomnai naichomwi siring khe nainai nai tongnai tongo. Tamo khlai tong, dophani leaders rok tamo khlai tong, leaders bai leaders miliwi da tong, leader bai leader kwthalai samung da khlai tong, bororok naichomwi tongo. Bubagrano nahawi simi borok tabuk kintu bwkha tabukbo yang yang phertaiya, phernairok kisa misa pherwi tongkha. Ayango nojor ridi. Chini kwbangma neta, montri, minister, MLA, MDC, jotto tongnairokno bahaino ang kokno kwcharnani muchungo. Naidi, 5 bochor, 5 bochor jotoni miyad apatoto puilani bagwi 5 bochor. O 5 bochorni pore saboni bo jaga sogwino abo kuno thik kwrwi. Phiyaba o 5 bochor joraono nini bebohar, nini tongmung, nini borok bai gwdalmung, borokno naimung, abo 5 bochorni poreo se nini asol choritro ba nini asol halok abo sijagwi nai. 5 bochor phainani swkang bono bo dada, bono bo bama, bono bo kaka hwnai nwng joto borokno chwng chubachu khlai laiwi, phan thon laiwi, kebo MDC wngkha, kebo ba MLA wngkha, kebo ba party ni post mankha, kebo ba block president, kebo ba district president, abo hai khe party ni kwbangma, kebo ba zonal chairman, kebo ba sub zonal ni chairman, kwbangma party ni post manlai baikha. Phiyaba tabuk o manmani jorao, manbai paimani jorao nini bagwi samung khlainaino se nwng sak nangliya hwnkha khe, a jagao nini phan twrwk twrwk bai phaimani kwlaio. Chini phan twrwk twrwk bai phaimani kwlaio. Tongo, kwbangma borokno tongo tabukbo. Ang bai personally kwbangma borokno kok salaini salai tongo. Ang tinini jorabo nukha, onek borokno no nukha. Chwng bubagrano hamjago, tabukbo hamjago hwnwi sao. Tabukbo hamjago. Phiya chini oro netritwo tongnairok, borokno chwng naichomkha, naikha, naimang, naimang, naimang wngliya, chwng kubuni yapri ma seka hwnwi. Kebo ba yapri sewi tongkha. Phiyaba o jagao naini khe chini baksa baksa leader rok tabuk salaio. Thangtwng, thana khe thangtwng borok, borok hai borok kwrwi phano chuku hwnwi hino. Are tini bono bo bini bwkha phanmaya wngwi tongkha, bini bwkha belwi tongkha, bo sak nangya, khuk nangya wngjagwi dukho nangwi bo nongkhornani nai tongkha, a jorao nwng tamni bagwi dukho nang, abono romwi bujogwi narwkyawi ma thana khe thangtwng hwnwi hwnkha khe, bo hai kheno tei khoroksa bo nangphuru nwng bono bo thangkai thangtwng, bono bo thangkai thangtwng, bono bo thangkai thangtwng hwnkha khe nwng sabo bai khe samung tangnai sla? Sabo bai khe samung tangnai? Kwbangma borokno obo hai khe tabuk bwkha belwi tongwi tongo. Jora tongkhu, ang kokno sao, tabukbo jora tongkhu, tabukbo jora tongkhu, chwng tei waisa romwi narwknani, tei waisa gwdalwi samung tangnani, tabukbo jora tongkhu. Tini kubui kok jeta, koyekjon bororok ang sana thangliya, ulo sawano nangkha hwnkhe. Koyekjon bororok ano onekjon bororokno dukho prokash khaio. Kebono kebono MDC swnamna bagwi, kebono kebono MLA swnamnani bagwi, chini sakni rang khibika, thuya, chaya, karwi, nini bagwi hopung, sapung, khaprum kha, saboni a jagani, bo jagani, bahai khe sponsor tubui nono help khaiman hwnwi kwbangma bororok, kwbangma bororokno, kwbangma officer rok, kwbangma employee rok group khalaiwi chubachu khlaikha. Phiyaba tabuk call khaijak kha hwnkha khe, agi guru hai khe mani bai mani bororokno pojonto se, agi ani dada hwnwi mani mani borok, agi ani phayung hwnwi mani mani borok, agi ani kaka, ani mama hwnwi, mane bini bagwi ang jan rimano bo ani bagwi aswk khe chubachu khlaima bai hwnwi mani mani borok tini phone khaikha hwnkhe sak nangya, khuk nangya. Emonki emon obostha wng tongkha, baksa baksa bororok bini nok gana thangwi call khaima bonto se phone si receive khaimaliya. Tangwi phone receive khaikhai rang da sanjakno, samung da sanjakno. Amo haiya joto borok nono rang sanna bagwi, samung sanna bagwi call khaiya dong. Abo bo nwng uansuk di. Hoito nini kahamni bagwi, nini bipod phai tongmani, nini bipod kati rinani bagwi, a jorao nini bwta, nini phayung, nini takhuk bukhuk wngwi, nini kaka mama wngwi nono sotorko khainani bagwi phano call khaimani jora wngwi mano. Aboni bagwi hus wngdi, tabukbo jora tongkhu. Tabukbo jora tongkhu. Post power aswk dinni ya. Post power koi dinni ba? Tini nini bebohar kaham wngkha hwnkhe nini MLA, MDC post paimani, nini miyad paimani yagulo bo nwng bai tongnai PG, nwng bai tongnai staff, kwbangma officer rok nini bagwi muktwi khiklainai. Phiyaba nini bebohar, ani bebohar hamya hwnkha hwnkhe nini post power paimani logi logi, post power paimani logi logi election paikha, vote o cheni thangkha, nini PG no nwng phone khaikha, "Hello, wngko mukhitwng kisa riphaikha di." "Sir, ani tang muktwrwi ang sar sursi hingla ga phuru." "Omuk babu, ani muktwrwi paiya ang tabuk phaimiya," hwnwi nono direct sairinai direct. Tangwi himale nini post power tongphuru nwng power no misuse khlaimani. Power no misuse khlaimani aboni phol nini sakao klainai, aboni bagwi hus wngdi. Kwbangma jorao ang jora jorao ang bo uansugwi naio. Tabuk chini Tipra Mothao bo haino, chini Tipra dophani bagwi samung tang phainai rok, kwbangma borok rok je soi soi bubagrano hamjak sugwi, ekdom bwkhano bubagrano poja rinani muchung ya, bubagrano pressure rinani muchung ya hwnwi soi soi hamjagwi samung tang tongnai rok borokni gurutto kwrwi. Tangwi himale borok hai borokni bagwi hwnkhe sal brumno chukuli, sal brumno chukuli, sal brumno chukuli. Bui hai complain rinani rwngya, complain rinani thangkha hwnkhe tamo wngwi bubagra pressure manano. Bubagra haino se aswk poja kotorma twi tongmani, bubagra lengjak gano. Bubagra chini bagwi muktwi kwlai samung tang tongthani o. Chwngbo bubagrano teibo poja rikha hwnkha hwnkhe bubagra teibo leng pro wano. Hwnwi je siring khe tongnai rok, je soi tongnai rok, bongni bagwi gurutto kwrwi. Party o tabuk saboni gurutto ba, chwng naini khe nugo, kwbangma borok rok ano dukho wngwi call khaio, aboni bagwi ang ma sao jorao. Party o saboni dam, je bubagrano pressure riwi mannai, je wngko alang palang swinai, andu pandu swi dolni birudde samung khlai khe hwnkhe, bo hwnkha hwnkhe post mannai, power mannai. EM ni birudde kebo andolon khlai ridi, bubagrani mungwi wngko nang nungya kok sawi ridi. CM, EM ni birudde kok sawi ridi, abo hai borokni hwnkhe party o borom rijaknai. Phiyaba soi soi kha nang sugwi nwng bubagrani bagwi hwnwi, dophani bagwi hwnwi samung tang hwnkhe bono bini bukhuk khasoboi ridi. Meeting o bono tani hinkhudi, bini post kwrwi, power kwrwi. Kubui kok jeta, chwng Tipra dophano thansa khlainani bagwi jephuru, Tipra dophano thansa khlainani bagwi jephuru sara Tripura gwnangwi khorang saharwi chwng kok pirphuru, aphuru keboni post power kwrwi. Aphuru jotono tabuk saka hwnkhe sao hwnjak twi, o microphone romwi o parao aphuru IPFT rok wngko, tokthari rohonai, butharwi rohonai, BJP IPFT ni jora kubui kok jeta, BJP IPFT strong, aboni bagwi kok pir ragya. Kok pirrakya, jaga jaga thangwi kok pirrakya, kok pirkha hwnkhe wngko target da khlaijakno, bui da rohojakno, togwi da rohojakno, sara Tripura gwnangwi jephuru chwng kok piro aphuru, "Oi, da Poritos nwng se kok saka de." Yang khorang khurung wngko kosor baio. Haiphano se kok saka di phu. Uro thangkhai bo, "O kok sadi, kok sadi, kok sadi." O Simna thangkhai bo kok sadi, Khowai o thangkhai bo kok sadi, Ramchandra Ghat o thani kok sadi, o aro thangdi Maharani thani kok sadi phu, o wngko thangdi kok sadi phu, o David Murasing kok sagra di nwng, o Suhel kok sagra di nwng, o Poritos kok sagra di nwng, o Runel kok sagra di nwng, koijon borok no kok sariba, jotoni bumung khuya phano. O Tony kok saga di nwng. Aphuru, "Ei, nini phungko post kwrwi, nwng president ya, nwng kok ta sako di," hwnwi hinya bwle. Chisi chirik gadi, thansa khlai gadi, thansa khlai gadi hwnwi chirik thini o kwrwi bwla aphuru. Tabuk hwnkhe tangwi khajak hwno. Tini Samunu thana hwnkhe bo, oi bini wngko assembly ya bo. Tini o Birasimel thana hwnkhe bo, o bini tabuk wngko party o kuno post kwrwi khe bono tani hinkudi. Tini o misilo himkha hwnkhe bo kuno photo kana muchungwi samani ya do. Obo hai kwbangma bar gotona wngkha. Tini kebo sanai rok teisa sapai manano, o photo ma kaiya wngni joli kha ta hwnwi. Tini rally ek logi himwi tongo. Ek logi himwi tongo. Photo o jaga o jodi no Poritos Debbarma oro tongo hwnkha khe yangni simi photo tongnai tei yangni simi photo tongnai. Bono bad rwdi. Tangwi focus o phaiyan de hina abola ang saimaya. Bwkha dukho nangwi samani ya, tamo hwnkha khe borokni mentality no ang ma sao. Kwbangma jaga o abo hai wngkha. O meeting o thango, misil o thango, oroni simi yangni photo tisai tubudi, yangni simi photo tisai tubudi, o kwcharni no bad rwui ridi. Omo hai rok kwbangma gotona wngo, sudu ang simi ya khlaijaknai amo hai, kwbangma borok no omo hai khlaijagwi tongo. Aboni bagwi jorao borok bwkha baio. Borok bo naio bwle na? Borok bo naio. Tini kubui kok jeta ang baksa baksa chini leader chwngno ma sao, tabuk naini di. Jephuru candidate rinai, candidate rimani jorao bo haino je borok candidate no protect khlainai, bo hwnkhe tabuk candidate bai hamya, MLA bai hamya, MDC bai hamya. Do, chukli, chukli bai. Je borok protect khlaio, bo hwnkha khe hamya. Bo kok saka hwnkhe jora kwrwi, bo bai kok salainani srapsa jora kwrwi. Phiyaba je borok candidate ni against o, bo bachakha hwnkhe chwng wngko independent candidate si rinai, chwng independent candidate rinai, bono maniya, o bono chwng MLA hwnwi maniya, bono chwng MDC hwnwi maniya hwnwi good khaui je wngko je chokranto khlainai borok hwnkhe ganani borok wngwi thango. Borokni kok thaisa phano norwi miya. Je borok Debbarma, Tripura hwnwi wngko, Jamatia, Halam, Marak, Rangkhol hwnwi jatre pod wngwi dopha bai dophano divide khlainai, Riyang Jamatia hwnwi, Riyang Debbarma hwnwi, abo hai khe je divide khlainai, borok hwnkhe kaham. Hwnkhe abo ang sana naimani hwnkhe actually tabuk bo jora tongkhu. Bubagra naio, bubagra naio, dopha oroi poroi ta wngthung. Aboni bagwi chwng jotono a jagao khiyal khai khe chao. Tabuk chwng o wngko mwtai mankha pu, Lokhi mankha pu, Narayan mankha pu, Udaipur ni tamno mankha pu, o wngko Narayan obotar wng phaikha pu, hwnwi alang pilang kok sanai rokno chwng focus o tubu laiwi, bono twilai kok swbak lai, bono twilai troll khlai laiwi, mwnwi laiwi, joli laiwi, chini kuno lab wngya. Tabuk chini ekmatro jora hwnkhe tamo? Khoroksano khoroksa saktar laiwi. Nono khibibo ang wngya, ano khibibo nwng wngya hwnwi uansuk laiwi, gurutto rilaiwi chwng dophano thansani lamao teisa tubuwi samung kwrak tanglainani, development ni samung tanglainani. Actually chwng nainai khe hwnkhe do, party o kebo post manna swkang, kebo MDC, MLA, minister, CM, EM, jatre pot wngnani swkang jotono samung tanglai laio. Bwkha kaham bai kha kuphur bai samung tanglai laio. Jaga thangmani poreo se chwng saimano sabo tamo hwnwi. Tini o jaga ang waisa rogo saphuru baksa baksa borok rok sao, "O tabuk khe Bikash ni bagwi kha nango rok," hwnwi. Actually, tabuk naini khe ang tei kaisa kok nukha. Tripura o chwngbo bichar ma khaio do. Ang kuno party ni wngwi ba kuno personally kebono samani kok ya. Tripura o CPIM ni simi, Congress ni simi tabuk je tabukni o jorao nainai mani Tribal Welfare Minister wngmani yagulo kwbangma sijak nukjak no bo nukha, siya nukya no bo nukha. Phiyaba ang khusi kubui kok jeta, tabuk je borom gwnang minister Bikash Debbarma, bini samung tangmano twi ang motamuti khusi wngwi tongo. Tangwi himale Tiprasa area o, ADC area o, ADC twi tribal welfare ni fund kwbang kuk rohonai tabuk sak jora o jora hisab khlai khe keboni 5 bochor, 10 bochor hisab khlai khe hwnkhe tabuk borom gwnang minister Bikash Debbarma ni je miyat no hisab khlai khe hwnkhe bo kwbang kuk ADC area o tribal welfare ni fund no bo wngkha place khaikha hwnwi ang kha khlaio, ang kha khlaio. Tai samung bo nukjagwi tongo. Ar cabinet o chini Tiprasa minister rokni saboni bwswk jora bhumika tabuk bo chwngbo nailaino tonglaikhu, nuklaino tonglaikhu. Jak kebono tisawi samani, kebono swklwgwi samani kok ya. Tamo hwnkha khe chini teibo jora bo tongkhu bwla, chwng nailainai. Chwng nailainai. Hwnkhe abono kok, baksa baksa bororok salaio, jatre pot salaio. Je poriborton wngmani abono chwng ma sanai, je kaham wngmani bo ma sanai, hamya wngmani bo ma sanai. Chwng koyek din swkang nukha je abono twilai se chwng khorang tisa lainani, abono twilai se chwng je chini YouTubers rok wngthung, chini media rok wngthung, abo hai point rokno twilai se chwng spray khlainani nango, sinani nango. Koyek din swkang khe chwng nukha tamo chini traffic police khoroksano kubuni bosongrok sak nangya, khuk nangya, thapra ritwi, thapra changtwi, butwi, toktwi khlaikha. Aborokno romjakkha, thik ase, kaham kok. Rommani poreo borokno tamo sasti rikha? Romwi formality phunugwi phiyogwi simi da rohorkha, aborokno twilai se jachai khlaidi. O YouTubers rok, chini news media rok, abono twilai se jachai khlaidi. Bo minister ni ganani borok phano wngthung, bo party ni ganani borok phano wngthung, bini bo hwnkha khe o minister ni ungkulogo bachanai hwnwi, o MLA ni ungkulogo bachajak borok hwnwi bini bagwi hwnkhe khorang tisai miya, abo hai kok kwrwi. Bini bagwi bo khorang ma tisanai, alliance partner phano wngwi tongthung, bini bagwi bo khorang ma tisanai. Bo party ni borok hwnkha khe no khoroksa traffic no thangwi nwng Tiprasa traffic hwnwi bono thangwi bunai toknai hwnwi mano, humki domki riwi mano, abo wngya bwle? Bo party ni borok hwnwi, kaisa party ni membership najak hwnwi bo ki lock-up o twlangwi khoroksa borokno bui bwthar khibi mano? Abono twilai se khorang ma tisanai bwle. Abono se spray khlai lai di. Tamo hwnkha khe sal brum no khulok hwnkha khe no abo hwnkhe kwmajak phobjagwi thango. A mwtai mankha pu, mwtai mankha pu, mwtai mankha pu, mwtai mankha pu hwnlaiwi waisa bini thumbnail naikha hwnkhe bubagra bai o munsu rokno se sujak. Abo chaya, please, abo chaya belai kheno. Chini bubagra bai abo hai bororokno nang nungya bororokno chwng somotullo khlaimani abo belai kheno chaya. Chini dophani bagwi abo kaisa birman, abo kaisa bemar hamya. Samir Debbarma, nwng tamo kok sawi manwi o kok ma saka, tamo bo? Baseless debate ta khlai di. Samir Debbarma, nwng bai ang debate achuknani raji tongo, salsaswk phai di. Tabuk ang kha khlai nono, ang to nugo, nwng saimano nwng khoroksa communist. Communist, nini post rok ang kwbangmano nukha. Communist actually tabuk ang tei kaisa sanani muchungo. Tripura o taklai puila Kodamtola rogo kisa misa bulai toklai wnglaikha, kaham kok. Hinphano sara Tripura o motamuti pujani jorao pujani chadano twiwi motamuti ang ekdom pura full paikha hwn sayako. Full paikha hwn sayako. Tabuk motamuti pujani chandano twilaiwi aswk borok bokhorok gamaina nangliya. Lama lampra thangtini o. Lama lampra thangtini o nongni CPIM ni jorao kwbangma bororok, kwbangma bororok garini truck driver garini gari rod bai supulai bujakkha, tokjakkha, garini glass swbai bujakkha, tokjakkha. O lama kasuwi, "Ei, chada ditwi hoibo," hwnwi hinjakkha. Kintu biko norok o Samir Debbarma songrok, norok aswk communist rok, norok tangwi abono protibad khlaiya. Norok sudu ongko club ni phan manani bagwi, club no ongko hatiyar khlaiwi Tiprasa rokno domon khlai manani bagwi, "Are lagao, koro na, tumra joto pare koro, usringkhol koro, jesa koro," hwnwi toni rikha bwle. Nwng khoroksa communist hwnkha khe, tangwi nwng abono prosroi rikha, tangwi nwng aphuru khorang tisaya. Chwngbo jotono sio, communist to kaisa wngko si, borok dormono maniya. Dormono si maniya, bastobbadi hinjago. Samir Debbarma bastobbadi nwng hwnkha khe tangwi bastobo tongya. A jorao nini bastobo wngko Tiprasa rok bujagwi tongo. Agartala hai jagao nok bara tongnai Tiprasa rok, Agartala hai jagao Tiprasa nok bara tongnai rok sal brum brum no taklaini swkang Taklaini swkang sal brum brumno nokni karwi bujago chada riya khai. Bo nok bara da tongwi nai, buma bupha pun wak tok phalwi nok bara ma toniwi bwsarokno porasuna khlai rinani bagwi. Phiyaba nok bara bo tongnai, nok bara bo rinai, tai a jagao, a jagani club ni bororok bai pujani chada bo jobordosti ma rinai. Aphuru tangwi Samir Debbarma song o communist rok norok khorang tisaya. Communist rok to bastobbadi ang sio, ang chwraio ani baba bo agio chwraio nukjak ang. Chini oro Nipen Chakraborty songrok hwnwi phaio aphuru ang chwrai kaham khe kha sitwi siyatwi. Kamini Debbarma sorkar hwnwi phaio. Ani baba bo ek somoyo Ganamukti Porishod ni neta tongmani ba. Hai phano buji sukya, ani baba songbo buji sukya ni bagwi communist twi phano tulsi pujiwi tongo baba. Aphuru ang tabukbo muitu tongo. Ani o kok ang tabukbo muitu tongkho. Borom gwnang okra Kamini Debbarma hwnwi pure communist neta. Tai wngkho phaiphuru bo haino Nripen Chakraborty da sabjani hwnwi ang acharaio kaham khe muitu mansukliya, but ang muitu manwi tongo. Chini oro kwbangma borok no phaio, kwbangma neta no phaio CPIM ni. Phaiwi baba no salsa Sonibar bo kwlaikha, baba Soni puja riwi tongmani. Aphuru khoroksa communist leader baba no sao, "Da Bishnu, obo hai khe wngya kho. Chwng ekjon communist leader, communist rok hwnkhe chwng bastobbadi si. Nwng o jaga tulsi no ta khulum di. Tulsi kaimani jagao nwng phantok kai di. Phantok kai khe hwnkhe o jaga scenery bo naithoknai, bwthai bo machanai," hwnwi baba no bujogo. Ang aphuru khwnakha, actually dormo kormo hwnwi ang kunu bujiya aphuru. Kintu a jorao Samir Debbarma sidu. Okra, nwng ani slai okra, saimano nono. Hai phano nini bukhugo tamo gada, swi, musuk, wak, obo nini bukhugo subariya. O jagao no bujio je nwng bwswk jorani communist leader. Jak, abo sana thangliya, nini ujon nwngno phunugwi rinai. Hwnkhe abo hai khe nukha je bastobbadi, communist rok to borok bastobbadi, borok kunu dormo bai kwrwi, emonki Jyoti Basu thwimani jorao haino dorbar nanglaikha. Ang dormoni kok sana thangmani ya do, tabuk tamo hwnkha khe nwng ulta pulta kok samani bagwi o jaga nini topic o bo ang kisa dawi phaimani kok si. Hwnkhe jak dormoni bwkhak ang thana thangliya, a jorao borok CPIM ni jorao, borok rajotwo khai tongmani jorao, borok rok kwbangma no satok pitok khlaijak kha. Professionally chwngno kasanani riliya. Obo khe ma sao kubui kok jeta, CPIM ni jorao chini takhuk Samir Debbarma song hai borok rok tongmani jorao. Tamo khlai khe ba? Tamo khlai khe? Chini ADC area no tos nos khai ri rikha, tos nos. Chini ADC area ni system no si change khlai rikha. Tabuk kubui kok jeta naini di, maximum block ADC area o buphuru phaikha CPIM ni jorao. Tabuk system o hwnkha khe bahai khe choli, ADC headquarter ni hoite zonal thangnai, zonal ni hoite sub zonal thangnai, sub zonal hwnkha khe kono VC no control khlainai. Haiya diba? VC no control khlainai. VC wngkha ADC ni, panchayat wngkha state ni. Haiya diba? System o thangkhai ta hai bwle. Phiyaba chini bororokno u communist ni leader rok tamo khlaikha, chini bororokni bokhorogo ahai khe dakha je VC ya abo village committee ya. Abo panchayat si, panchayat si, panchayat si himang himang chini bororokni bokhorogo panchayat, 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 panchayat hini dawi khibika. Tabuk chini Tiprasa leader rok, kwbangma chini Tiprasa leader rok phano se panchayat office hwnlaiku. VC hwnani loi kwrwi kha. Emon khe obas khlaikha je bobishoto thangwi jahate ADC area no swbai mannani, swbai mannani lama wngthung hwnwi obas khlai rikha, obas. Joto ADC area ni VC tongmani no chini Tiprasa, Tiprajwk rokno, chini bwrwichwk bura rokno panchayat office hwnani loi khlaikha. Loi khlaikha. Andolon khlai rikha chini bororokno burum, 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 burum twlang riwi ADC area o chwng block dite hobe, dite hobe hwnwi block tubukha. Block tubmani pore tamo wngkha, block tabuk chini VC no control khlaio. Borokno obas khlai rikha. Actually block to wngkono panchayat no control khlainai. Abo hai kheno VC chini kagoje potre ADC ni VC hwnwi tong phano. Tini Monu VC, East Monu VC, tini o Jatrepot VC hwnwi tong phano, VC no bokhorokni kariwi panchayat hwnwi dawi ri rikha. Actually ADC area o block tongna si kok ya. Block no sabo control khaiba? State government, state government DM, SDM, SDM twi khai se block, block jodi tabuk VC no control khlai tongo hwnkha khe nok khe nini malik khe bui wng tongkha ta. Tabuk VC ni malik sabo ba? Block si bwle. Kintu originally VC ni malik sabo? Sub zonal. Sub zonal ni bokhorok sabo? Zonal. Zonal ni bokhorok sabo? ADC ni main building, headquarter. O system to tongsi ba? To de tongsi. A jorao chini bororokno misil meeting karinani bagwi bwsa bwtwi tilai, ei, kwbangma kok sana thangkhai, tobo kisa kisano sao nang muitu khairi rwano chini borokno bwswk jora twi thokok kha, bwswk jora twi swklwk kha. Current BPL hwnkhe free pu, free pu, current free, current free, current free. Norok wngkha andolono thangya khe, misilo thangya hwnkhe, misilo thangya khe, andolono thangya khe, wngkha current free manglak. Current bulb thaisa, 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 100 power ni bulb thaisa, thaisa, thaisa nogo riwi current connection riwi ribaikha. Current jodi no free si hwnkha hwnkhe CPIM sorkar pai thangbaimani poreo, CPIM sorkar bai thangmani poreo kaisa kaisa chini Tiprasa kami amchaini bororokni BPL poribarni nok nukhungo bahai khe 1 lakh, 1.5 lakh taka current bill phaiwi current tanjak baikha. Aboni jobab riwi de manno? Aboni jobab riwi de manno? Khoroksa khoroksa borokni nok nukhungo current ni bill 50,000, 40,000, 90,000, 1 lokho, 1.5 lokho khe phaikha. Bororok loi wng thangkha, obbas wngwi thangkha. Agi chati thopna chati, thopnao chati boksai, wngkha phano, mokol nuk phano, nukliya wng thangkha, hurricane phaikha, hurricane bai bo borok nukliya, obbas wngte, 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 o gas light hinwi si nogo agi gas light tongo, hai khe gas riwi, pump riwi, pump light, abo pohor wngo. Abo bai khe obbas wngkha, aboni pore current sokkha, obbas wngkha, tabuk current thangkha hwnkhe agi chati bai phano chwng mokol kaham khe nugwi tongmani tabuk nukliya. Loi wng thangkha, obbas wngwi thangkha, aboni bagwi current mwswngya wngkha hwnkhe borok choliliya. Aboni bagwi tamo ma khaikha bororok, kebo bondon loan mana kha, kebo ba asa loan mana kha, kebo bo wak phalwi, kebo bo musuk phalwi current ni bill riwi teisa current ma mwswng phikha. Abo wngkha CPIM jorani thokaimung. Chini bororokno professionally chawi thangtwng, hamwi thangtwng, abo khlaiya. Tabukbo ang sanani naio, chini ADC ni hapang wngthwng, state ni hapang wngthwng, je Tiprasa ni hamkrai nainairok, chini Tiprasano jodino kuno na kuno, chamung nungmungni buphangni phol norok rinani naio hwnkha hwnkhe professionally rang puisa khawi mannai jat khe norok project swnamwi rijadi. CPIM ni jora tamo ba, ang nukha chini para rogo bo haino misil meeting o thangya hwnkhe maya phu, misil meeting o thangya hwnkhe wngko, kuai jono phangni phangni man phaibaikha, pa khusi chini borok bo kuai phangni mankha phu. Narikra jono phangsa phangsa ma mukha. Abo baino khusi, abo baino rajniti khaikha, misil karikha, meeting karikha. Narikra phangsa bai, narikra phangnwi bai, kuai buphang phangnwi bai. Abo bai tamo wngba chini borokno seler swnamkha. Chini borokno misilo himnani baddo khlaikha. Je misilo himkha hwnkhe simi se narikra chara kaisa manphu. A narikra kaisa kainwi bai tamo khainai ba? Chini bororok do buphango thano thaikha. Chadrop wngkhana bwle? A chadrop wngma bai abo phalwi chana boya, nogo chajakna boya, ada mada. Ada mada, thaipung bo phangsa kaijak, chadrop, phalna boya, phalya boya. Kuai phangnwi kaijak, a kuai phangnwi abo nogo chadrop, phalna boya, kuno boya. Jar mane nwng kuai chadrop chawi tongdi, narikra chadrop chawi tongdi, thaipung chadrop chawi tongdi, misil meeting o khaprum mang tongdi. Haiya diba? Jodi no norokni naharmung aswkno kaham tongo hwnkha hwnkhe hapung kotor kotor bolong hogwi rwui Tiprasarokno kebono kuai bagan professionally kuno poribarno jodi no 500 buphang kuai kairikha hwnkha hwnkhe bini bo hamsa khamuya diba? Bo chasa khamuya diba? Tini o saikaro thangwi naidi, chini Darlong hodani bororokno kuai buphang burung burung kaimani bai, kuai buphang kuai phalmani baino borokni bwsa bwtwirokno borok kebo PhD khai tongo, kebo degree khlai tongo, kebo ba MA, kebo ba BA, kebo ba doctor, kebo ba engineer, abo hai wngwi tongbaikha. Emonki rastrodut porjonto khoroksa nongkhorjak, saikar hai jagani. Saikar hai jagao rastrodut khoroksa nongkhorjak, rastrodut. Professionally bagan khlaimani bai. Actually, chini bororokni main, chini ekdom tola level ni borok, kwrwi bororokno tisanani ekmatro lama hwnkha khe horticulture, agriculture twi. Aboni bagwi ang request khlaina nainai, chini EM Boboranjan Reang nobo, chini CM songno bo ang request khlainai. Chwng professionally chini bororokno kuno na kunoni bagan tisawi riwi mano hwnkhe, project swnamwi abo belai kheno chini borokni bagwi kaham. O pasta, dosta rima bai duita, tinta CPIM ni jorani hai, phangsa, phangnwi khe rima bai aro lama swbainai, amendment ma khlainai. Nwng thaipung pasta, thaipung dosta, thaichuk dosta, abo rima bai kuno borok professionally chwng gwnang khaui manya. Chini borok gwnang khaui manya. System change ma khlainai, jora bai baksa chwng poriborton ma wngnai. Haiya diba? Chwng poriborton wngya hwnkha khe, o agini haino radio ni jora kwlai tong mankha mo, radio khobor khna laiwi, Akashbani Agartala khnaui tong mankha mo. Jak, paithak kok obono chini Tipra Mothano, tabukbo chini Tipra dophano thansa khlai narwknani hwnkha khe chwng tabukbo jora tongkho, khoroksa tei khoroksano kwbangma bwkha khegwi tongnai, bwkha baiwi tongnai, abo hai bororokno bai chwng kok salaiwi, tei waisa gwdal laiwi chwng samung tanglaikha hwnkha khe, chini samung chanani bwkhak tongkhu jora tabukbo. Phiyaba bo bwkha baijak hwnkhe phaiya khe phaiya tongthung hwnwi bono bo khibio, bono bo noro, bono bo basio hwnkha hwnkhe abo jora tikinani bisi sombhob ya. Do, abono ang ma sao, bwskangni salo teibo salainai, je borok nono hamjagwi tongo hwnkha khe nwng bono dinai mang khai tongo, bono normang tongo, bono bukhuk muthubnani naio, bini awaj no kholobwi rinani naio, bini thangtani phaitani lama bondo khai rinani naio, hwnkha khe automatic chini bo lama bondo wngnai. Chwng yak bai yak romwi himkha hwnkhe, yak tolwi himlai khe, swkangwi thangnaino bo chwng dagar thoknai, je ulo tongnaino bo chwng romwi tisa thoknai. Post power bororokno chwng obono o character bo chwng ma bujinai. Jephuru post power tongo ba bini thani nang kuno kisu manthotok ma tongphuru hwnkha khe nono ekdom bokhorok saka tisai toninai. Kintu nini thani kuno maliya hwnkha khe nono sak nangya wngnai, abo sarthobadi bororok simi si. Tini kubui kok jeta naini di. Kebo party o post mannani swkang, kuno na kuno kisu mannani swkang, Tipra Motha jephuru puila puila chengjago. Ani nogo borok kupulung sima kwrwi. Boyosko bororok ponto phai do, bono block president rina ba, bono IS chairman rina ba, bono ahai o member rina ba, bono ahai rina ba, ire rina ba, aisuk phungai khe ponto phainai tongo. Tabuk a bororok kubui kok jeta kebo na kebo tongo abo hai bororok. Tini post power manwi thangbai kha, o ma rinaino se siniliya. Tabuk keboni thani o mungsaswk manthai tongo, tabuk bini logi, logi, logi salbrumno tongnai. Ao tongdi abo kaham kok. Nwng ani thani kunsi maya hwnkhe ang bai tongnani, abo bo ang nono saya, samani kok ya. Tamo khe aswk sarthobadi wnglaimani bo chaya. Chwng samung tanglainani hwnkha khe kwthalaino samung ma tongnai, bwskango chwng ma naichom lainai, bahai wng nainai. Bubagrano chwng jothesto hamjago, aboni bagwi bubagrano hamjakma bagwino tabuk kwbangma bororok siring khe tongkho apatoto. Hwnkhe bubagrani response bo chwng nai tongo, tei chini local leaders rok jotto je jani je area ni all Tripura ni, all Tripura ni je jani je local leaders rokno bo jotono naiwi siring sorohok wnglaino tongkho apatoto. Hwnkhe jak bwskangni salo chwng teibo uansuk laiano, yapri se laiano, bobo hai yapri sena nang chwng jora bai gwdalwi chwng jora bai baksa samung tanglaiano. Jotono no belai belai hambai. Teisa haino hai paithago kokno kwcharo. Please, social media o sele sukka, akai sukka tabuk le, akai sukka. O mwtai manphu, mwtai manphu, mwtai manphu hwnwi chwng bai chwng no khaklaimani, chwng bai chwng kok banglaimani. Please stop khlai lai sidi.